Cha an cumann camógaíochta vóta riail nua aréir, riail a thuairteach an rogha déimreoirí camógaíochta, skortaí nó brístí gearra chaitheadh agus iad ag immert cluichí. Tháinig toscarí an chumann le chéile ag cógáil speisialta i bPáirc an Chrócaigh, chun plé a dhéanamh air. Bhí nócha is a 8 faoin géad ina vótaí i bhábhar an ruin, agus 2 faoin géad ina chuine. Bhí tuairimí ládra ag imreoirí chumann camógaíochta chuis airge faoi thuirthaí an vóta. Iontoch, ja, be me chur short-term hain, ceapan gur an na skorts iad hain, cinál mí chumportach. Tá mis sásta faoin na ríri cheaping bhí chear goach an rogha ag na cálíní idir na brístí gearra agus na skorts, mar stoi na bhhain stúir bell gaeilge na mrá, tá siad na cána brístí gearra ní le éidir aonanna an skortacha ach tá se go dás freisin gúil an rogha ag na cálíní an skortacha. Ceapan go an anhá rilí, bhí cheart nach mar riail an faoin skort na brístí gearra, mar chus mú an am can me se brístí gearra chumá, so It's coming on feed, like, but me se cá an scórta mar smála méid tá sé fashion tags, tá sé tá a clí leis an tradiisiún a bhí an roimhe se. Fógraíoch tura an vóta in níag a 8 clog aréir, agus cuireadh an riail i bhaim ag meán ihe. Mar sin, beag an rogha ag gach imreoir skorta nó brístí gearra chaitheadh in nach clé camógaíochta in imreoigh siad amach anseo.